krótki postój nad jeziorem Yambo. Oryginalny park na przedmieściu Ambato, czwartego co do wielkości miasta w Ekwadorze. Indiańskie targowisko w Salasaka. Kolejny postój zatrzymujemy się w mieście Pelileo. Stare, założone w 1570 roku miasto zostało prawie całkowicie zniszczone w wyniku silnego trzęsienia ziemi w 1949 roku. Rzeka Chambo. W 2006 roku w pobliżu wybuchł wulkan Tungurahu. Po zboczach przez kilka godzin spływała lawa. 7 wsi zostało doszczętnie zniszczonych. Popiół i gazy zablokowały rzekę i drogę, która łączy ekwadorskie miejscowości górskie z doliną Amazonki.